Pamiarsa, kasus COVID-19 sane kauningin Bali mawali nincap ring tanggal 5 Juni, yening saihang sareng rahina sadurungnyane sane kantos 15 diri. Selanturnyane indik pasien padem taler maweweh, tur pasien kenak wilanganipun nenten nglangkungin kasus anyar. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawewehan kasus inucap kantos 800 diri. Dadosnyane wilangan kumulatif kasus COVID-19 Bali langkungan 150.000-an diri. Kabupaten Badung pinih akeh ngrauhin wilangan kasus harian, inggih punika 12 diri, selanturnyane Denpasar wenten limang diri, miwah Jembrana wantah adiri. Wenten nem kabupaten sane nenten nguningayang pawewehan kasus, luire Tabanan, Gianyar, Bangli, Karangasem, Klungkung, saha Buleleng. Selanturnyane kawentenan pasien kenak wenten 12 diri, pinih akeh rauh saking Badung antuk 11 diri. Raris Denpasar wantah adiri. Pepitu kabupaten kota kauningin nenten nguningayang pasien kenak. Asapunika taler indik pasien padem nincap kalih diri rauh saking Badung. Dadosnyane wilangan kumulatif pasien padem langkungan 4.000-an diri. Saha kasus aktif kantun 126 diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.